seperti anak yang terhilang Tuhan di hadapan-Mu. Terima kasih Tuhan. Namun Kau datang dan Kau melihat kami dari jauh, dan Kau segera datang kepada kami. Kau mengambil sebuah jubah yang termahal, dan ketika Engkau mendekat kepada kami Tuhan, Engkau mengambil sebuah ternakan domba yang tidak bercacat celah Tuhan. Engkau merayakan bagi kami yang terhilang. Saat ini kami datang Tuhan di hadapan-Mu. Pulihkan kami Tuhan. Pulihkan kami Tuhan. Oh, pulihkan kami. Kami sembah Tuhan. Pulihkan kami Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami siap untuk memuji dan menyembah-Mu Tuhan. Satu tujuan kami datang di tempat ini. Kami datang untuk menyembah dan memuji-Mu di tempat ini. Oh, sebab Engkau datang Tuhan. Sebab kami yang terhilang Tuhan, bila kami pulang ke pangkuan Tuhan, Engkau mengambil sebuah jubah yang termahal, yang terbaik Tuhan, dan Engkau mengambil sebuah ternakan yang tiada bercacat celah. Engkau merayakan bagi kami Tuhan. Oh, mari pulihkan kami Tuhan. Pulihkan hatiku dengan kasih-Mu. Bentuklah kami Tuhan.
kehidupan kami. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur Tuhan atas segala kebaikan, segala apa yang kami miliki, apa yang kami punya, apa yang kami ada, semuanya adalah berkat dan anugerah-Mu di dalam kehidupan kami. Tuhan Yesus, kami datang di hadapan-Mu. Lihatlah setiap tangan kami yang terangkat. Kami datang untuk memuji dan menyembah-Mu di tempat ini. Tuhan, kami merendahkan diri kami di hadapan-Mu, untuk datang di hadapan-Mu. Siapalah kami Tuhan di hadapan-Mu? Kami tidak layak Tuhan berdiri di hadapan-Mu. Tetapi Tuhan, dari jauh Kau melihat kami yang terhilang ini Tuhan. Engkau mengambil sebuah jubah yang terbaik, dan Kau datang kepada kami dan memeluk kami. Dan Kau mengambil sebuah ternakan yang tiada bercacat celah, Engkau merayakan bagi kami di tempat ini. Hari ini kami ada di tempat ini bukan kerana kekuatan kami, bukan kerana kami baik, bukan kerana kami ini pandai dan sebagainya Tuhan, tetapi kerana anugerah-Mu di tempat ini, kerana karunia-Mu, kasih karunia-Mu yang begitu besar di dalam kehidupan kami Tuhan. Kami ada di tempat ini, kami ada di tempat ini untuk memuji dan menyembah-Mu di tempat ini Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Tuhan, kami siap untuk memuji dan menyembah-Mu di tempat ini. Maka Tuhan, suci dan kuduskan kami di tempat ini. Pulihkan kami supaya kami menjadi anak-Mu yang terang, menjadi anak-Mu yang terang. Tidak lagi diberi, bahkan memberi. Tidak lagi dikasihi, bahkan mengasihi ya Tuhan. Tidak lagi diampuni, bahkan mengampuni ya Tuhan. Itu yang terbaik di dalam hidup kami. Tuhan Yesus, sebentar kami akan memuji dan menyembah-Mu. Tuhan, kami datang dengan satu suara untuk memuji-Mu di tempat ini. Maka biarlah Kau hadir di tempat ini Tuhan. Bebaskan kami Tuhan untuk memuji dan menyembah-Mu. Tuhan Yesus, kami serahkan setiap jemaat-jemaat-Mu maupun kami yang ada di tempat ini, yang di rumah maupun yang ada di tempat ini. Tuhan, biarlah lawatan-Mu, biarlah Kau hadir di dalam hidup kami, agar satu perubahan yang besar terjadi di dalam pribadi kami. Tuhan Yesus, kami menyerahkan setiap dari awal dan akhir kebaktian ini. Biarlah Tuhan yang campur tangan, biarlah Tuhan yang memimpin kami, supaya kami dapat memuji-Mu dengan sukacita di tempat ini. Kami juga menyerahkan hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Tuhan, urapi dia, Tuhan jamah dia, Tuhan pakai dia untuk alat-Mu ya Tuhan. Biarlah setiap apa yang keluar daripada mulutnya, itulah isi hati-Mu yang Engkau ingin sampaikan kepada kami. Supaya kami yang mendengar ini Tuhan, tidak lagi mendengar, bahkan menjadi pelaku firman-Mu di dalam kehidupan pribadi kami. Bukan di tempat ini, tetapi di luar sana ya Tuhan. Biarlah orang melihat kami bukan sebagai orang-orang yang tidak percaya, bahkan menjadi orang-orang yang terang di hadapan-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Kami serahkan waktu ini di dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan yang melawat kami, biarlah Tuhan yang memimpin kami. Terima kasih Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus kami serahkan waktu ini. Yang percaya katakan amin. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Haleluya. Salam kepada yang hadir di tempat ini maupun yang ada di rumah yang menonton secara online. Salam, Tuhan memberkati. Mari kita lambaikan tangan kita untuk Tuhan. Berikan kemuliaan bagi Tuhan. Tepukan yang dasar bagi Tuhan. Puji Tuhan kita dapat berkumpul di tempat ini sekali lagi karena anugerah Tuhan. Amin. Walaupun 2 orang, 3 orang berkumpul, tetapi Tuhan tetap hadir. Sebab penyertaan Tuhan itu sempurna. Amin. Oke, sudah siap memuji Tuhan? Kalau sudah siap, mari kita angkat pujian. Tuhan memberikan nyanyian baru. Mari kita nari bagi Tuhan. Tuhan memberikan nyanyian baru dalam mulutku untuk memuji-muji Allah kita.
kesempatan ini kami dapat memuji-Mu sebagai Allah yang benar di dalam hidup kami, sebagai Tuhan yang telah bangkit, satu-satunya Tuhan Yesus yang benar di dalam hidup kami. Mari kita menyembah Dia, sebab Tuhan Yesus peduli di dalam hidup kita. Mari kita tunduk kepala kita di hadapan Tuhan. Bukalah hatimu kepada Tuhan, sembah Dia, curahkanlah isi hatimu kepada Dia, sebab Dia sedia mendengar, sebab Yesus peduli akan beban yang kita hadapi di tempat ini, di dalam pribadi kita. Haleluya Yesus, terima kasih Tuhan. Haleluya Yesus, sembah Dia. Haleluya Yesus. Ada Yesus yang selalu peduli. Ada Yesus yang selalu mengerti. Dia buktikan dengan cinta, Dia berikan nyawanya bagi kita. Ada Yesus yang selalu peduli. Ada Yesus yang selalu mengerti.
siapkan diri kita pagi ini untuk menerima perjamuan Tuhan. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan, puji Tuhan. Oh, glory, glory. Haleluya, haleluya. Haleluya. Amin, haleluya. Sila duduk, sila duduk. Terima kasih Yesus. Terimalah pujian dan penyembahan kami Tuhan. Oh haleluya. Siapkan diri kita kami Tuhan pagi ini supaya kami dapat berhadapan dengan meja Tuhan. Haleluya. Saudara yang dikasihi Tuhan, sesuai dengan pesan Tuhan Yesus Kristus kepada murid-muridnya, sekarang
kita akan menerima perjamuan kudus. Karena itu marilah kita meneliti diri kita masing-masing, apakah kita telah siap menerimanya sebagaimana yang dikehendaki oleh Tuhan. Saudara, setiap kali kita merayakan perjamuan kudus, kita bersekutu dengan Dia. Artinya Dia di dalam kita dan kita di dalam Dia. Sebab itu marilah kita menyenangkan dan memberitakan kematiannya sebagai tanda bahwa kita mengaku Tuhan Yesus mati kerana dosa kita dan telah bangkit di antara orang mati. Haleluya, haleluya. Semua yang hadir boleh ambil bagian dalam perjamuan ini yang sudah mengaku Tuhan sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Terima Yesus Kristus secara pribadi, boleh mengambil bagian dalam perjamuan ini. Yang ditetapkan dan diperintahkan oleh Kristus. Kami bersyukur kepadamu atas apa yang telah dilakukan oleh Kristus. Dia telah menderita kerana dosa kami di atas kayu salib. Tuhan, kami memperingati korban dan penderitaan Kristus yang mendatangkan penyelamatan sempurna kepada kami. Terima kasih Tuhan. Tuhan memberkati roti dan anggur yang melambangkan tubuh dan darah Kristus. Siapkanlah hati kami, pimpinlah dan memberkati perjamuan ini agar semua yang kita melakukan menyenangkan hati Tuhan. Amin, amin. Saudara kita yang mengikuti ibadah kita online, boleh juga menyertai, siapkan, ya pasti sudah siapkan roti dan air anggur. Mari kita ambil roti, ya, ambil roti. Haleluya, haleluya. Bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu yang diserahkan mengambil roti
Sesudah itu yang mengucap syukur atasnya dan memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Mari kita makan bersama-sama. Haleluya, haleluya. Demikian juga yang mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu minumnya menjadi peringatan akan aku. Mari kita minum bersama-sama. Haleluya, haleluya. Puji Tuhan. Amin. Mari kita memuji Tuhan. Amin. Oh, atas kehadirannya, Amin. kuasanya dan berkatnya. Amin. Terima kasih Yesus. Terima kasih. Amin. Sila duduk. Haleluya. Shalom. Apa kabar semua? Puji Tuhan. Apa kabar semua yang mengikuti kita melalui online? Puji Tuhan. Tuhan memberkati ya. Selamat datang ke Hosana. Ya, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, ada sedikit pengumuman. Ibadah online akan teruskan minggu depan, tetapi saudara kita dari Indonesia, khusus dari luar negeri yang selama ini tidak dapat hadir, sekarang boleh hadir. Amin. Oh, so mulai minggu depan ya, tapi perlu ikut SOP ya, yang ditetapkan oleh kerajaan, dan perlu daftar ya, daftar diri. Oke, nanti Pastor Hesti akan memberitahu dan dia akan hubungi Anda semua. Oke, persekutuan doa kita teruskan setiap Jumat jam 9 malam. Dan juga hari ini pukul 5 petang melalui YouTube dan Facebook kita ada Kids program ya, Kids Church pukul 5 petang. Oke, puji Tuhan. Mari kita siap untuk memberi kepada Tuhan pagi ini. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa dan ucap syukur atas segala berkat-Mu Tuhan. Pagi ini kami ingin memberi yang terbaik. Tuhan memberkati setiap tangan yang memberi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. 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 Baik, silakan. Yang tidak dapat hadir ke Hosana boleh juga teruskan pemberian Anda melalui online ya, online banking ya. Terima kasih selama ini telah memberi, Tuhan memberkati. Oke, mari siapkan diri kita untuk mendengar firman Tuhan ya. Saya serahkan kepada Bapak Philip Leong. Mari beri satu tepuk tangan kepada Selamat pagi kepada semua. Ya, sudah tiba masanya kita mau dengar ya
kata-kata daripada Tuhan Allah Bapa kita, supaya kita semua sehat dengan firman Tuhan, ya. Amin. Amin. Ya, para saudara-saudara, saya ucapkan ya satu doa selamat bagi Sumber dan juga kawan-kawan kita, jemaat-jemaat yang meneruskan persekutuan ini secara online juga, ya. Mari kita naikkan satu doa dulu sebelum kita dengar firman Tuhan. Haleluya. Terima kasih ya Bapa di surga. Engkau telah mengizinkan kami di sini untuk meneliti dan membaca dan menjadi pelaku firman Engkau, Bapa. Kami berterima kasih atas hari-hari Engkau bersama dengan kami. Pada saat ini kami berdoa supaya Roh Kudus akan memimpin setiap orang yang mendengar. Dan saya berdoa supaya Roh Kudus Engkau akan memakai saya sebagai hamba untuk mengeluarkan kata-kata dan firman yang begitu efektif dan begitu kuat pada setiap orang yang mendengar, agarnya mereka juga akan mengenal siapa Yesus Kristus. Jadi saya serahkan masa ini dalam tangan-Mu, ya Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami naikkan doa ini. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Ya, saudara-saudari, mari kita keluarkan Alkitab dan kita rujuk kepada kitab Filipi, ya. Kitab Filipi. Minggu yang dulu Bapak telah berfirman kitab Filipi pasal yang kedua. Sekarang ini saya nak kembali kepada pasal yang pertama. Dan pasal pertama ayat 1 hingga ayat 5, ya. Ayat 1 hingga ayat 5. Mari kita baca, ya. Dari Paulus dan Timotius, hamba-hamba Yesus Kristus, kepada semua yang kudus dalam Kristus Yesus di Filipi, dengan para penilik jemaat dan deacon, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Perhatikan ayat ketiga. Aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingati atau mengingat kamu, dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua. Aku selalu berdoa dengan sukacita. Aku mengucap syukur kepada Allahmu kerana persekutuanmu dalam berita Injil mulai dari hari pertama sampai sekarang ini. Ya saudara-saudari, hari ini Bapak nak berfirman mengenai doa dan juga penginjilan, ya. Dalam ayat pertama, bila Paulus menulis surat ini, dia bermula dengan Paulus sebagai hamba. Sebagai hamba. Kita tahu, ya, bila Paulus menulis surat ini, dia bukan di Filipi. Dia berada di Roma, bukan di hotel, ya, tetapi di penjara. Di penjara, dia menuliskan satu surat kepada jemaat di Filipi. Dan dalam surat itu, dia berkata dalam ayat 3, aku mengucap syukur kepada Allah. Kita tahu Paulus dia selalu berada di penjara. Selalu ditangkap, lepas dia keluar, dia masuk penjara lagi. Dan di dalam penjara, dalam ayat 3, dia masih berucap syukur kepada Allah. Adakah dia berucap syukur kepada Allah kerana dia di penjara? Bukan. Tetapi dia di penjara, dia mengucap syukur kepada Allah. Setiap kali aku mengingati kamu. Bayangkan ini. Paulus di sini berkata, dalam terjemahan
bahasa Indonesia dia bilang di sini dan setiap kali. Dalam bahasa Inggris berartinya tiap-tiap kali dia berdoa, dia mengingati. Tiap-tiap kali dia mengingati jemaat di Filipi. Kalau seseorang kata, oh, setiap hari saya mengingati kamu, berartinya perhubungan, pertalian antara kamu dengan orang itu sangat rapat. Sebab setiap hari dia mengingati orang itu. Patutnya seorang suami setiap hari mengingati istrinya. Tetapi hari ini mungkin tidak. Bila kita tanya seorang dia, kita bilang boyfriend ya. Boyfriend ada girlfriend baru ya, dapat satu baru girlfriend ya. Adakah dia tiap-tiap hari mengingati girlfriend dia? Dia mengingati kan? Tiap-tiap hari dia termenung, dia ingat, dia tidur dia pun mimpi dia punya girlfriend atau boyfriend. Dia tak? Sebab orang itu sangat penting kepada dia. Ya. Di sini Paulus kata tiap-tiap kali dia mengingati jemaat di Filipi. Kenapa? Kenapa Paulus bilang demikian? Mari kita teruskan dalam ayat 4. Dan setiap kali aku berdoa untuk kamu semua, aku selalu berdoa dengan sukacita. Nah, tiap-tiap kali dia berdoa. Dia berdoa untuk jemaat di Filipi. Bila dia berdoa dengan sukacita. Pada kali bila kita berdoa untuk sesuatu yang tak baik kan? Kita mau penyembuhan. Doa ini, Paulus ini ialah satu doa begitu sukacita dan satu doa dan dia mengucap syukur kepada Allah. Kenapa? Kenapa dalam penjara dia masih boleh berdoa begini? Untuk siapa? Bukan sendiri, untuk jemaat. Jadi, katakanlah, adakah Paulus kalau dia masih hidup, dia sekarang di penjara dan dia dengan sukacita berdoa untuk jemaat-jemaat di Hosana? Dia mengucap syukur kepada jemaat di jemaat. Kita tahu jemaat di Filipi mereka banyak memberi pertolongan kepada Paulus dari segi keuangan dan juga makanan. Tetapi Paulus walaupun dia bersyukur, tapi dalam ayat ini dia berterima kasih, dia berdoa kerana apa? Mari kita teruskan. Aku mengucap syukur dalam ayat 5. Aku mengucap syukur kepada Allahku kerana persekutuanmu. Persekutuanmu, perhatikan perkataan ini. Persekutuanmu dalam berita Injil. Dalam memberitakan Injil, aku berdoa dengan sukacita. Kerana apa? Aku mengingati kamu. Kerana apa? Aku mengucap syukur kepada Allah. Kerana apa? Aku berdoa untuk kamu semua. Kerana apa? Kerana persekutuanmu dalam memberitakan Injil. Jadi, saudara-saudari, apakah artinya persekutuan? Kalau bahasa Inggris kita jemarakan persekutuan sebagai satu fellowship. Berarti ini orang kumpul, makan, bersembang, bercakap, ya, kawan, itu fellowship, ya. Tetapi perkataan persekutuan di sini bukannya fellowship. Perkataan ini ialah satu perkongsian. Artinya perkongsian. Tahu tak dalam bidang perniagaan, dari segi perniagaan kan, ada syarikat, company, ada perkongsian. Kalau bahasa Inggris, ya, katanya ialah partnership atau perkongsian. Jadi apa artinya perkongsian? Kalau dari segi undang-undang, kalau kamu masuk satu perkongsian dengan orang lain, berartinya segala yang dilakukan oleh setiap orang dalam perkongsian itu bersama-sama mereka akan menikmati faedah, manfaat, keuntungan, semuanya kongsi. Tidak perkongsian, semuanya kongsi.
tetapi juga segala pertanggungan jawab juga dikongsi. Dari segi undang-undang, kalau saya masuk dalam satu perkongsian dengan kamu, kalau saya melakukan sesuatu dan ada apa yang kita bilang liability, pertanggungan, kekurangan, dan dibawa ke mahkamah, bukan saya seorang saja yang rugi. Semua orang dalam perkongsian itu akan juga bersama rugi. Itu satu perkongsian. Paulus di sini kata, saya bersyukur kepada Allah kerana engkau semua jemaat di Filipi bersama saya seperti satu perkongsian dalam memberitakan Injil. Mereka sama-sama ada satu tujuan, satu pikiran untuk memberitakan Injil. Dan Paulus berterima kasih. Dia berdoa, dia berterima kasih kerana ada persekutuan ini, perkongsian ini. Itu artinya perkataan persekutuan ini. Persekutuan dia bukannya hari Minggu kita datang sini ada persekutuan, satu gabungan saja, satu kumpulan, bukan. Itu perkongsian. Persekutuan ini lebih daripada itu, satu perkongsian. Saudara-saudari, Paulus dia tuliskan surat ini kepada Filipi. Berarti apa? Berarti sekarang dia di mana? Dia di Roma, penjara di Roma. Dia bukan Filipi. Berarti dia memang sudah pergi ke Filipi dulu. Ya, pergi ke Filipi dulu. Kalau kita lihat ya, dalam ayat 12, Filipi pasal 1 ayat 12 ya. Ayat 12. Paulus kata di sini, aku menghendaki saudara-saudara supaya kamu tahu bahawa apa yang terjadi atasku ini justru telah menyebabkan kemajuan apa? Injil. Sehingga telah jelas bagi seluruh istana dan semua orang lain bahawa aku dipenjara kerana Yesus Kristus. Dia nak bagi tahu jemaat di Filipi, aku menghendaki saudara-saudara supaya kamu tahu ya, bahawa apa yang terjadi pada atasku justru itu menyebabkan penginjilan, kemajuan Injil. Jadi apa yang telah berlaku bagi Paulus di Filipi? Paulus pernah pergi Filipi tak? Dia masuk Filipi sebelum dia dipenjarakan di Roma. Saya nak ambil sedikit masa ya, apa yang berlaku di kota Filipi semasa Paulus di sana. Untuk tahu, mari kita ke kitab Kisah Para Rasul pasal 16. Ya, kita akan baca Kisah Para Rasul pasal 16 bermula daripada ayat 11 ya, ayat 11. Saya akan pilih beberapa ayat di sana ya, supaya kita mengambil tahu ya. Dalam pasal 16 ayat 11, saya mula baca. Lalu kami, yaitu Paulus ya, lalu kami bertolak dari Troas dan langsung berlayar ke Samothrace, dan keesokan harinya tiba di Neapolis. Nah, ayat 12. Daripada Neapolis, dari situ kami ke mana? Filipi. Jadi dia pergi ke Filipi. Nah, itu kota pertama di bagian Makedonia. Dan dia mengambil beberapa hari di Filipi. Tapi apa yang terjadi di Filipi? Ya, okey. Nombor 1, apa yang terjadi? Ayat 13. Pada hari Sabat kami keluar pintu gerbang kota, kami menyusul ke tepi sungai dan menemu tempat sembahyang, tempat berdoa ya, Yahudi, yang telah kami duga ada di situ. Setelah duduk, kami berbicara dengan perempuan-perempuan yang ada berkumpul di situ. Jadi ada perempuan berkumpul di situ dan dia pergi sana. Okey, tempat sembahyang. Tempat sembahyang di mana berarti ni orang-orang perempuan ini pergi saja untuk sembahyang. So Paulus pergi sana, ya. Dan di antara perempuan-perempuan di sana ada satu perempuan bernama apa?
ayat 14 bernama salah seorang daripada perempuan itu bernama Lydia. Jadi Lydia bersama dengan perempuan lain di sana, dan bila Paulus bersama dengan mereka, maka Paulus memberitakan Injil. Dan selepas itu kita lihat dalam ayat 15, sesudah dia dibaptis bersama dengan seisi keluarganya. Sesudah ia berartinya Lydia, ya. Sesudah dengan Lydia bersama dengan seisi keluarganya dibaptis, mereka sudah percaya. Jadi Paulus pergi ke tempat itu, sungai, dan ada satu keluarga yang telah percaya kepada Yesus Kristus kerana pemberitaan Injil. Nah, itu Paulus mula-mula memberikan Injil dia kepada orang-orang di Filipi. Dan kalau kita lihat ya di ayat 19, saya petik ya, ayat 19. Ketika tuan-tuan perempuan itu melihat bahawa harapan mereka akan mendapat penghasilan lenyap, mereka menangkap Paulus dan Silas lalu menyeret mereka ke pasar untuk menghadapi penguasa. Jadi ada orang-orang di sana, mereka tak suka Paulus di sana. Jadi mereka menyeret Paulus dengan Silas dan bawa mereka ke menghadap penguasa. Dan bila di sana ayat 22, ya, ayat 22, juga orang banyak bangkit menentang mereka, lalu pembesar-pembesar kota itu menyuruh mengoyakkan pakaian daripada tubuh mereka dan mendera Paulus dan Silas. Mendera. Nah, itu dia, Paulus berada di kota Filipi memberitakan Injil dan dia didera. Dan ayat 23 bilang sama kita, setelah mereka berkali-kali didera, bukan sekali, berkali-kali didera, dipukul. Seorang yang berkali-kali didera masuk penjara, lepas kata saya bersyukur, berterima kasih, saya mengingati. Nah, itu peristiwa Paulus di Filipi. Dia tak berhenti di sana, tak berhenti. Dan ayat 23 ya, setelah mereka berkali-kali didera, mereka dilemparkan ke dalam penjara. Di sini Paulus dilemparkan dalam penjara di Filipi. Bila dia ditulis surat Filipi, dia dilemparkan di penjara di Roma. Ini penjaranya macam hotel dia, rumah dia. Ya, macam rumah dia. Dia dilemparkan di penjara. Dan diperintahkan, ya, kepala penjara diperintahkan untuk menjaganya dengan sungguh-sungguh. Nah, pada masa itu, kalau Paulus dipenjarakan, dia dirantai. Dia dirantai dengan seorang, dengan kepala penjara, supaya dia tidak lari. Macam kalau polis tangkap, ya, mungkin dia gari, dan dia gari diri dia sendiri supaya kau tidak dapat lari. So Paulus digari kepada seorang penjaga, pengawal penjara. Habislah pengawal itu. Kenapa? Tiap malam dia berbahasa lidah, Cikarawaraja, ya, dia baca Alkitab, dia menyanyi. Penjara, pengawal penjara duduk sana dengar 24 jam, dia bilang tadi. Tapi lama, kalau kau baca tulisan, tidak lama penjara-penjara, pengawal penjara itu pun percaya kepada Yesus. Mereka pun percaya kepada Yesus. Nah, kita teruskan ya. Kalau kita lihat dalam ayat 30 ya. Bukan, ayat 25 dahulu, 25. Tetapi kira-kira tengah malam Paulus Silas berdoa, tengah malam tahu. Dia berdoa dan nyanyi. Allah, penjara itu, pengawal penjara itu duduk sana. Ya, tengah hari dia berdoa dan menyanyi pujian kepada Allah, dan orang-orang hukuman lain juga mendengar. Bukan hanya penjara, pengawal penjara, tapi orang tahanan lain juga apa? Mereka dengar. Tak boleh lari mana-mana. Sekarang kalau orang datang, ya kau boleh lari. Tapi di penjara lari ke mana? Tak pergi mana? Tak boleh. Semua orang sana dengar nyanyian, dengar doa. Dengar. Dan kita ambil tahu ya, dalam ayat 30, ayat 30, selepas
ahli penjara itu, kepala penjara dengar berita Injil. Dalam ayat 30, dia menghantar mereka keluar sambil berkata, "Tuan-tuan, apa yang harus aku perbuat supaya aku selamat?" Jawab mereka, "Percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat, engkau dan seisi rumahmu." Dan ayat 33, pada jam itu juga kepala penjara itu membawa mereka dan membasuh bilu mereka. Setika itu dia dan sekeluarganya memberitakan diri dibaptis. Jadi banyak orang telah menerima Yesus Kristus kerana apa? Kerana Paulus dipenjara. Okey, mari kita kembali ke surat Filipi sekejap ya. Mari kembali ke surat Filipi sekejap sebelum saya akhir ya. Dalam Filipi pasal yang pertama, kita lihat dalam ayat 12 ya. Kita bacakan sekali lagi ayat 12. Dia bilang apa? "Aku menghendaki saudara-saudara supaya kamu tahu bahwa apa yang terjadi atasku di mana? Di Filipi, yaitu di Kisah Para Rasul pasal 16 apa yang terjadi kepadaku, aku dipenjara, aku didera ya, aku dibawa ke seret kepada penguasa. Sumber itu dia kata apa yang berlaku atasku itu justru telah menyebabkan apa? Kemajuan Injil, sehingga telah jelas bahawa seluruh istana dan orang-orang lain bahwa aku dipenjara kerana Yesus Kristus. Surat tulis kepada jemaat ini. Ingat tak? Ingat tak? Okey, kalau kita lihat ya, dalam ayat 5 ya, pasal pertama ayat 5. Ayat 5, "Aku bersyukur kepada Allahku supaya persekutuanmu dalam berita Injil mulai dari hari apa? Pertama hingga sekarang." Hari pertama itu hari apa? Hari pertama Paulus masuk kota Filipi, Paulus memberitakan Injil. Pada hari itu sampai hari ini, selepas jemaat dengar Injil, mereka terus dalam satu persekutuan, satu perkongsian dengan Paulus untuk memberitakan Injil. Itu sebabnya Paulus kata, "Saya selalu mengingati kamu. Saya selalu mengucap syukur kepada Allah. Saya selalu berdoa dengan sukacita kerana engkau dengan saya dalam satu perkongsian untuk memberitakan Injil." Jadi bila kita baca surat Filipi, kita kena tahu apa yang sedang berlaku. Dan kita berharap juga kalau Paulus ada di sini, dia pun berkata, "Saya bersyukur, saya mengingati jemaat di Glad Tidings, saya mengingati jemaat di Hosanna, saya berucap syukur kepada Allah kerana kamu, saya berdoa bagi kamu setiap kali dengan sukacitanya." Kerana apa? Bukan kerana dia ditolong dengan kewangan atau makanan, bukan saya. Walaupun dia berterima kasih, tetapi di sini pentingnya pemberitaan Injil. Ya. Nah, itu yang Bapak mau sampaikan hari ini, ya. Bahwa berdoa, adakah kita berdoa hari ini ya, hari ini bila kita bangun ataupun esok pagi bila kita bangun, bolehkah kita berdoa, "Ya Tuhan, bolehkah Tuhan tunjukkan satu orang kepada saya supaya nombor satu, saya bisa jadi hamba kepada orang itu, melayani orang itu. Tunjukkan satu orang. Dan yang kedua, ya Tuhan, hari ini adakah satu nama akan pada pikiran saya yang saya mau berdoa untuk dia." Dua, setiap hari mengingati seseorang. Bagi suami-suami, bila kita bangun, pertamanya berdoa untuk keluarga dulu, mesti. Dan seorang yang Tuhan akan berikan nama kepada engkau, berdoa untuk dia. Melayani bukan hanya kawan-kawan, tetapi melayani keluarga juga, dan juga orang lain. Jangan pilih ya. Amin. Haleluya. Ya, saya minta
pemain muzik, ya, para penyembah supaya naik ke pentas. Dan bagi saudara-saudara yang lain, mari kita bangkit bersama. Nah, kita akan nyanyikan satu pujian penyembahan sebelum kita berakhir. Dan saudara-saudari yang mengikuti kebaktian ini secara online, ya, bersama-sama dengan kita, saya harap dan saya berdoa apa yang kita dengar, kita faham, dan bukan faham saja, tetapi kita melakukannya, ya, melakukannya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kurabasyadarabasyidianda. Haleluya. Haleluya Yesus. Ada Yesus yang selalu peduli. Ada Yesus yang selalu mengerti. Dia buktikan dengan cinta. Dia berikan nyawanya bagi kita. Haleluya. Ada Yesus Haleluya. yang selalu peduli. Yesus peduli dan mengingati kamu. Ada Yesus Walaupun dalam apa keadaan pun, dalam keadaan MCU juga, Yesus tahu apa keadaan kamu semua di sini dan juga yang mengikuti secara online. Yesus kenal kau, Yesus tahu keadaan kau. Percayalah kepada Dia, terimalah Dia sebagai juru selamat kau. Hanya kau akan diberkati, tapi kau juga akan dapat keselamatan bersama dengan Tuhan. Yesus datang ke dunia ini bukan untuk memberikan manusia keagamaan, tetapi Yesus datang kerana memberikan kita satu perhubungan dengan Bapa kita di syurga. Orang-orang Farisi, mereka ada agama, tapi Yesus kata bukan agama, tetapi satu perhubungan di antara manusia dengan Tuhan. Itulah yang Yesus mau sampaikan kepada kita semua. Haleluya. Di dunia ini banyak orang, banyak negara, mereka berperang kerana keagamaan. Bagi kita adalah perhubungan kita dengan Tuhan, dengan Bapa kita di surga. Jadi saudara-saudari, kalau saudara-saudari sedang menuntut melihat, berdoalah agar Yang Roh Kudus akan memimpin dan membuka hati kau, mata kau. Apa itu kebenaran? Haleluya, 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 haleluya. Terima kasih. Haleluya, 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 haleluya. Mari kita sama-sama angkat tangan, kita serahkan, sembahkan diri kita, serahkan kepada Tuhan. Ya Bapa di syurga, terima kasih ya Bapa. Terima kasih Engkau bersama dengan kami. Terima kasih Engkau telah putuskan malaikat-Mu menjaga kami, mengambil peduli kepada kami dan juga menyertai kami. Saya berdoa kepada mereka yang mendengar firman Engkau sebentar tadi Bapa. Engkau akan melakukan sesuatu yang ajaib dalam hidup mereka, dalam hati mereka. Mereka yang belum lagi mengenal Yesus, biarlah mereka membuka hati mereka, mata mereka, dan kenal siapa Yesus. Kerana dalam Alkitab, Yesus adalah kebenaran. Saya berdoa Bapa, Engkau akan menjagai kesehatan setiap orang, terutamanya pada masa ini. Dan kepada saudara-saudari kita yang berada di Indonesia, di Sabah, di Sarawak, di mana saja yang mengikuti, saya juga berdoa agar kasih karunia Allah dan berkat Allah, damai sejahtera Allah juga bersama dengan kamu semua. Haleluya.
Dan juga kita berdoa agarnya kesihatan juga diberikan kepada negara Malaysia, dan jagailah keadaan semasa ini. Ya Bapa, sebentar lagi kami akan kembali kepada tempat masing-masing, dan kita akan berjumpa lagi pada masa yang kamu akan tetapkan dan izinkan. Dan kalau itu tidak menjadi, ya Bapa, maka kita orang percaya akan berjumpa denganmu di syurga. Terima kasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Terima kasih, Tuhan memberkati. Amin. Haleluya. Untuk notifikasi mingguan, tekan subscribe dan loceng